Ko te marae o Papakura tērā i huaki rā i ōna tatau ki ngā māmā me ngā tamariki o te rohe i te rā nei. Ko te kaupapa ia he āwhina i ngā māmā hōu kia renarena ai te here i waenganui i a rātou me ā rātou tamariki. Haramai mokopuna ki te reo karanga te kaupapa te rā nei e. Ko te reo karanga tēnei o te hokinga mōwai, te ingoa o te kaupapa i whakahuihui ai ēnei tamariki, ēnei māmā hou. Ko tēnei kaupapa i tīmatahia i te rā nei, he kaupapa hei tautoko ake ētahi o ngā kaupapa e mahi ana ngā kaimahi mō te whānau ora. Whakaako ki ngā ngā māmā, ngā mātua o ngā mokopuna, ā, me pēhea te whakaako a kori. He mea whakarite te kaupapa nei nō te tau kua hori, hāngai pū ana te aro ki ngā mokopuna. Hei āwhina atu ngā whaea, ngā māmā, me pēhea te tiaki o rāua tamariki, o rātou tamariki, me tirotiro haere i roto i ngā whare e aha nei ngā taonga ka taea te mahi hei mahi tākaro mō ngā tamariki nei. Ngā rawa o te kāinga, ā, pērā ki ngā pēke kirihou, ā, ngā pātara kirihou, ā, ngā ipu katoa. Anō hoki ko te kanikani me te waiata. He kotahi rā ia marama ka whakakao mai te rōpū ki konei, ā, e āhei ana rātou te toro atu ki ngā ratonga rerekē o te marae tonu. Āe, āe, i roto i te marae, ētahi o ngā mahi katoa i roto i te whare oranga, ko te GP clinic, te Tamariki Ora, Well Child, me ngā whānau social services hei tautoko ngā whānau. Ko te puawaitanga tēnei o te whakaaro, heoi arā noa atu ngā hua e manakohia ana. Te puawaitanga o te tamariki, o te mokopuna, ā, hoki ki te kōrero o te māmā me te pāpā ki ngā tamariki. Ki te ako i ēnei tūmomo kaupapa, me pēhea tēnei, me pēhea tēnā, hei oranga pai mō ngā mokopuna. Ā, kāore e kore e manawa reka ana ngā tamariki ki tēnei whakaaro. Pere Wihongi, Te Karere.